Nemám z tej autoškoly dobré skúsenosti. Už som 3 roky neriadil manuál. Jaký máš příjmy? Možná jsme skončili rozhovor. Stále svietila kontrolka, takže ma vyhodili. No teraz si ma dostal. Šup mě na to. 240, jo. Tátovi si šlohnul kreditku. Bacha, bude v nás. To byla tvoje chyba. A vieš, čo sa stalo potom, čo som si ja kúpil A7? My sme nemali ani na rohlíky. No taková možnost tam není. Give me 5 rychle. Komando ma dalo pred kapotu, že mám kradnuté auto. Hej, reálne, keď trúbite na autoškolu, ste idioti. Ahoj, sledujete YouTube kanál Ten Smrsl a pořád Celebrity v autoškole. Dneska to bude hustý, jelikož řídit bude... Čau. Samueli, dobré ráno. Čau, Na ahoj. jaký auto ty jsi zvyklý? Na toto. Je to auto, ktoré mám od řidičaku. Takže je to... 3 roky? Jo, 3 roky, presne tak. Je to Audi A7, 400 koní, 4 kola. A ja mám to od řidičáku, ktorý som robil pred 3 rokmi. Nedopadlo to najlepšie, nemám z tej autoškoly dobré skúsenosti, takže dneska to bude sranda. Prostě tě, na tebe tam čeká učitel Pavel, aby si vyzkoušel, jestli zvládneš závěrečné zkoušky s komisařem. No to ma zaujímavé. Ale takováhle kára tě tam nečeká. Čau, nazdar. No nazdar. Máš tu mladíka dneska? Fakt jo. Áno, a zo Slovenska. Ze Slovenska mladíka. Kapela No Name je tady, přátelé, vítejme No Name. Pak je tady ještě pozor, pak znám ještě Jožoráš, a to není takový mladík. A Skoro. A Petr Nať. Jo, môže byť. Ježíši Kriste. Čau. No nazdar. Ahoj. Ja som nová tvárička. Ja som nová tvár na YouTube. Som slovenský animátor a youtuber. Teraz druhý v histórii, čo dal 1 000 000 odberateľov. Ne, že bych je hned nepoznal na první dobrou, ale úplně v pohodě. Já fakt tápu, jestli tě vůbec znám. Já znám takový ty jako kovy a fety pilou. Áno, to sú tie známejšie tváre trošku. Známější tváře. Aj v médiách. Hej! Tak. Pepauč, kamarád, že jsem to nepoznal. Kladu ti otázky a do toho ještě kontrolu, zdali by si zvládnul závěrečnou zkoušku jako žák v autoškole. Už som 3 roky neriadil manuál, takže to bude sranda. Od autoškoly som neriadil manuál, takže ja teba som spoznal tak, že ja keď som robil autoškolu, tak som si pozeral autoškolácké videá, ako parkovať, ako to. Takže ja teba akože poznám, ale len kvôli tomu, že som robil autoškolu. Ty kámo, give me 5 teda. Takže já jsem větší celebrita jak Úplne ty. zratené, kámo. Poznal smysl nebo ne? Nie. Ja som To vás... je někdo úplně Teba som registroval nejak, ale najviac som vás poznal cez sériu, teda, že čo máte s tými celebritami. To je moja obľúbená séria nová, no tak som napísal komentár a od tej doby všetci fanúšikovia chceli, aby som bol v tomto dieli, takže ma pozval a som tu. Tak pojedeme, jedeme z parkoviště. Hej, mne sa zdá, že ty si ten úplne akože najmilší autoškola, ktorý existuje. Proč nejsi moje přítelkyně? Ježišmarja, vejdeme se tam. Jo, samozřejmě. To trošku. A ty ruky krásně na tom volantě. Tak Matěj, prosím tebe, tvoje připravené otázky. Protože já se rád taky o tom něco dozvím a doprava pojedeme. Jaký máš vlastně auto? Ja mám Audi A7, čo je automat. To je podobný. To je veľmi podobné. Motorovo. Netakto mám 5-metrovú automatickú káru, hlavne na Praha centrum a diaľnice, ale nie je to moje prvé auto ako ever. Moje prvé auto bolo ešte predtým, než som vôbec autoškolu začal a to som si kúpil nejaké Citroenové SUVčko na to, aby som ponížil daňový základ z mojich YouTube príjmov. Jaký máš příjmy? Pořád pro mě, No, Aha. Dostatočné. Možná jsme skončili rozhovor asi, že jo? Dostatočnú na 10-ročnú kariéru, ale potom som to auto podaroval rodičom za to, že ma jakoby podporovali v tom YouTube, lebo ďaká rodičom. Já jsem tátovi koupil dálniční známku. Samuele, proč jsi vlastně teda v Praze jako z Košic do Prahy, jako proč jsi v Praze? V Praze som kvôli tomu, pretože mám tu jednak priateľku a jednak som tu prišiel za lepším životom. Takže ona tě donutila. Ona nechtěla být na Slovensku. No, dá sa povedať, že skôr ja som chcel byť v Prahe viac. Rozestupy vždycky, ať víš podvozek toho auta, jo? A jo, presne. Jo, takový to, No, já se tady bojím. On tam má tu kouli, kdyby tím couvnul, tak zase máš po SPZC a tak dále. Ja keď si pamätám, no tak ja som bol učený, že aby som videl dolné kola. Akože... No tak proč neděláš? Za tou křižovatkou hned doleva pojedem na tu Takže na magistrálu, spojku. jo. Dobře to tu znáš. 3 roky tu žijem. 3 roky žijem v Ale Praze. prídem do centra na tvoje trate a už Dneska tě zomriem. nebudu táhat do centra, dneska budu na tebe hodnej. To vážně? Protože já chci totiž zase vyzkoušet, zdali dokážeš zkazit i trasu, která je hrozně lehká. O to jde. Byl si nervózní, dnes jsem přišel. Vieš čo, mám trochu traumu z autoškoly, pretože neskončila najlepšia, hrozně ma buzorovali tam, takže... Počkej, co jsi měl za autoškolu, v čem byl problém? Protože já si zakládám na tom, že jsem autoškola s lidským přístupem. A fakt si na tom zakládám, jsem hodnej. Ano. Povídej ty.
Ja si myslím, že tí autoškoláci, ktorých som mal ja, no tak si mysleli, že sú nejakí závodníci na trati a oni si akože hrozne dokazovali svoje schopnosti na ich žiakoch, že hrozne ti dávali pociťovať, že oni jazdiť vedia a ty nevieš. Som si kúpil rýchlo kurz, aby som to spravil za 4 týždne, chcel som to mať čo najrýchlejšie, ale zjavne som bol jediný, čo si to tam kúpil a oni nevedeli, že jak ten rýchlo kurz majú stihnúť do 4 týždňov. No a nakoniec sa mi to vypomstilo tým, že som tú autoškolu robil rok. Ešte tam bol COVID. Prvú skúšku som nedal kvôli tomu, lebo som bol na kuželkách a mal som parkovať a nedal som ručku úplne na doraz. Dal som ju dole, ale stále svietila kontrolka, takže ma vyhodili a čakal som pol roka a potom som už skúšky normálne spravil. Tak já byl tak jemný komisař a teď co slyším teda? Toto už pre istotu. Kvalitevně, ano, super. Neohrozil som ešte tých za mnou, takže... Přesně. Nekřížit ruce dole, jo? Ze zhora všechno, jo? Aby se lépe... Pak si dále šplesnou ty ruce, co potom, jo? Já obdivuju všechny, kteří v životě něco dokázali, jako seš ty, že na tom tvrdě makají. Fakt tvrdě makají, je to. Já nemám rád takový ty rychlokvašky, který potom zase nezmizejí a tak dále. Co se vlastně odehrálo? Ty si něco budoval a najednou takhle. Nikdy ten zlom nie je úplne na začiatku. Ja som napríklad vychádzal z toho, že ja som mal dosť prísnych rodičov a pochádzal som z takej finančne podpriemernej rodiny, to znamená, že nikdy sme nemali dobrý počítač na natáčanie, nikdy som nemohol mať dobrý mikrofón a tak ďalej, takže vychádzal som len z toho, čo som mal doma a mal som povolenú takže hodinu denne na počítači každý deň a za tú hodinu denne som musel natočiť toho čo najviac a zostriať čo najviac, pretože mi proste došiel limit a musel som ísť proste, ja neviem, vonku alebo spať. Jo. Ten pocit toho, že mám niečoho nedostatok, ma potom hrozne tlačí k tomu, aby som využil na maximum svoj čas. Vieš, keď máš všetko takto po ruke, tak väčšinou sa k tomu ani nedostaneš, pretože to bereš ako samozrejmosť, ale keď máš toho málo a máš nejaký veľký sen, tak to vážne donúti pracovať na tom, aby si zabezpečil lepší počítač, lepší mikrofón na natáčanie. Takže ja som vážne vychádzal z toho, že mňa ako dieťa ako hrozne bavilo hrať hry a ja som v podstate hry aj natáčal, takže jediné, čo som robil, keď ma bavila nejaká hra vo vnútri, proste som ju len natáčal a chápeš, mal som automaticky tú takú detskú vášeň, ktorú som využil v úkor biznisu, čo niektorí nerobia, niektorí proste prídu zo školy, zapnú si hru a len si ju zahrajú, ale už potom nič ďalej nerobia. Ja som k tomu dal ten bonus. To jste vy, co to pak komentujete a říkáte o tom, to je ono. Áno, takto moja kariéra začínala. Jo, to je ono. Ty koho prostě nepředjeď. Teď, když jsi v prostředním pruhu a bude levej chtít se dostat do prostředního a pravej do prostředního, kdo z nich má přednost, případně kdo koho nesmí ohrozit? Sprava. Jo, ten zprava má přednost nebo nesmí ohrozit? Ten má prednosť a ľavý nesmí ohroziť. Bezvadně. Silnice pro motorová vozidla a dálnice v obci. Kolik je maximální rychlost? 90. No, teda si ma dostal. Furt můžeš ještě hádat, máme těch pokusů, těch rychlostí, máme od desítky počínaje, až tady to auto má až nějaký 240, jo, dupně na to. Hele, ne, tak znova, zkus říct nějaký číslo. 70, 80. Hele, 80. Jo, a konec silnice pro motorová vozidla, takže zase pade. A teď v tenhle moment, kdyby tam nebylo to pade, ende. Áno. Jo, taky to klasický prostě. Jo, že to musím mať ešte predtým. Přesně tak. Když ti byli 3 roky, ty jsi byl takový malý gangster, že si přestřihnul v televizi šňůru, když to mohlo zabít. Presne tak. No a o tom jak vieš? Tady mám smysl. No, ja si na to nepamätám, som mal 3 roky to bolo. Co ty ruce dole? Krásně křížíme ze zhora, že? Ty jsi měl vůbec divoký dětství. Tátovi si šlohnul kreditku. Presne tak. Kámo, proto taková 7. Ne, toto nebolo kvôli 7. Ja som to, vieš, kvôli čomu robil, to som ešte nemal, že žiadne peniaze, vôbec nič. No a kupoval som si hru, kupoval som si Minecraft, ktorý som niekedy točil. A rodičia mi ho nechceli kúpiť a ja som ho potom nemohol natáčať, no tak som proste šľoval otcovi kreditku a schytal som takého facana, ja si to pamätám až doteraz. Jak to táta zjistil? Mu prišla notifikácia na telefón. A prišiel domov, ja som iba videl ten šmik do toho dvora. Prišiel, že Samuel zo Štokholmu, mám notifikáciu, transakciu 20 €, to je čo? Táta mě učil jezdit, jo. No. Po autoškole, taky to typicky. A říkal mi, Pavle, my teď jdeme na chatu, od teďka můžeš s naší Felicí jezdit maximálně Hostivař a zpátky na Háje, to už umíš. Ty, a já jel s kamarádem do Kolína a já mu natankoval vítězoslavně, jako že jsem ten dobrý synek. Dávám mu tahle ten paragon od té pumpy a říkám, a natankoval jsem ti a tam. A Jeep Kolín. Tady má Jirka Babica servis lyží z Kebába. Už tady Jirka dělá servis. To je náš český kuchař showman, už tady dělá lyže. No, teda pan kuchař Jirka Babica. Bacha, bude v nás. Ty vole, jen tak to zajmul. To byla tvoje chyba. Ty kráso. To jsem úplně viděl v tom zrcátku, úplně jsem stále udělal, úplně jsem se to není tvoje chyba. Fuj, viděl jsi to? Jak úplně šel do nás. No, někdo to je bude nepozorný. záběr, ale hodně nepozorný, jo, prostě. Tady pouštíš chodce. Ty kráso, teď jsem se úplně
Pak si dáme panáka. A to je častý. My vždycky jdeme s autoškolou, my zastavíme třeba na stopce, nějaký blbec to nás napálí, řekne, proč jste nejeli, říkám stopka. Jo, mají dožívat jako nějaký rozestupy, ale on se spíš nevěnoval. Kdo jsou tvoji jako největší fanoušikovia? Vekovo je to priemerovo podľa mojich realistických štatistik 12 až 18, by som povedal. Tak, električka, kdyby jela doprava, ano, děkuji. Električka. Stále keď sa rozprávam s Čechom, no tak má hroznú tendenciu začať slovensky hovoriť. To je... No protože umíš česky? No tak umíš česky nebo ne? Tak umím česky, ale prostě slyšíš, že jsem Slovák. Před železničním přejezdem si řidič musí počínat zvlášť opatrně, především přesvědčit se, zdali může železniční přejezd bezpečně přejet. A teď ty. 333 stříbrných stříkačů. Doprava. Působíš na mě jako normální kluk, ať máš peníze, miliony a tak dále. Seš jako někdy v té fázi, že si připadáš jako by ten zbohatlík, zdali můžu dále vulgárně? Je to veľmi ťažké s tými peniazmi, lebo peniaze sú neskutočne nebezpečné na to, že ešte keď je človek mladý, ale samozrejme moji rodičia ma v tom stále akože tak brzdili, pretože pochádzam z takých veľmi pokorných pomerov, takže aj keď som si kupoval tú A7, no tak som si najprv musel vypočuť 300 000 poznámok, že prečo to nie je dobré a že prečo je to dobre rozhodnuté. stačí bohatě, absolutně. A vieš, čo sa stalo? Vieš, čo sa stalo potom, čo som si ja kúpil A7? Môj ocino si kúpil Audinu tiež. Predal všetky auta, čo sme mali a za to si kúpil jednu Audinu. Jo. Tak to je, ale prostě já to chápu, s tou pokorou tam jdeš. Je dobré zažiť nemať peniaze, hlavne počas krízy my sme nemali ani na rohlíky, proste ja som chodil do školy s jedným rožkom a mal som normálne slzy v očiach, keď som na to nemal chuť, lebo som vedel, že proste rodičia na to nemajú. Já mám ještě 2 bráchy a my jsme měli jedno to malý polínko, tam jsme si dali jedno to polínko, byla panenka, jedno to autíčko, my jsme navíc neměli. A maso to bylo sem tam, ale jako vážně, za co nejvíc utrácíš? Napríklad na zablečenie vôbec, ja sa vôbec neviem oblíkať, ale Já mám šedivou mikinu. asi za benzín počúvaj, vážne ako toto auto, no. Je mezi váma těma youtuberama, je mezi váma nějaká rivalita? Samozrejme, že áno. Jak to pozoruješ, nebo... Tam asi hlavne ide o tie drby, lebo tam akože není čo, ako tam, na youtubera nemôžeš len tak ľahko poslať hygienu alebo nejaké... Směrovku doleva, že jo, zrcátko, ano, to jsme se toto... učili, i na Slovensku máme zrcátka i směrovky, že? Ja som skôr nepočítal, že toto je prekážka, Tak som nemal ten koncept. Každý šit, co ti vadí při té pravé straně, jo, každý centimetr prostě, jo, vždycky to obliky. Tady mezi to červený a to stříbrný auto za parkem pozadu, jo. Tady koukej taky, jo, že ti ten čumák tady vyjíždí pryč, jo, kdyby cokoliv, jo. Tam třeba něco jelo. Pipatka to má? Ne, jenom to zadní. No to má stejně jako tvoje sedmička. Bezvadně, kámo, bezvadně. Vždycky tam mějte ten malinko rozestup, aspoň těch 20-30 čísel, ať můžete manipulovat. V obytné zóně řidič za A nesmí stát jinde než na místech označených jako parkoviště, zastavit ale může i mimo parkoviště. Nebo za B nesmí zastavit a stát jinde než na místech označených jako parkoviště, nebo za C nesmí mimo parkoviště ani zastavit vozidlo. Tie vety, mne sa zdá, že tie vety sú písané úplne najviac, aby si nad tým čo najviac premýšľal, že najviac slov, jak môžu. Tak moment, no v obytných zónach často vidím akože miesta na parkovanie. Nesmí zastaviť a stať ešte jinde než na místech označených ako parkovište. Bčko. Já jsem si zapomněl vyznačit správnou odpověď. No, ale... Pavle, nesmíš stát jinde, ale zastavit můžeš i mimo parkoviště. Jako je to nejdelší odpověď, tak by se to nabízelo. Hele, vždycky jak je to dlouhý, jak tejde, No. tak je to správný, Matěj. Tak je to Ačko. Jo, ano, přesně je to Ačko. Je to Ačko. Děkuju. Presne. Takže jsi to netrefil. Netrafil som, Tak. takže môžem aj mimo parkovať. Druhá otázka. Komu zakazuje vjezd tato značka? Všetkým motorovým vozidlom. Správně. A třetí otázka. Jak se zachováš jako řidič vozidla z výhledu? Za A dáš přednost pouze vozidlům na hlavní, nebo za B dáš přednost zprava červenému vozidlu, nebo za C máš přednost před červeným vozidlem, protože na vedlejší komunikaci zprava je stopka. Stopka na to nemá žiadny vplyv, takže musím dať prednosť v jízde, musím dať prednosť autám, ktoré sú na hlavnej silnici a k tomu ešte červenému vozidlu, lebo je odo mňa sprava. No a taková možnost tam není. Do frasa, tak to... Ale tak stopka akože musí zastaviť a ja zastaviť nemusím, takže počkaj, dám prednosť v jízde pouze vozidlům na hlavní komunikaci. Ne, je to za B, dáš přednost zprava červenému vozidlu. To vážne je to nakoniec prednosť sprava. Protože tady máš pouze na hlavní komunikaci. Vidíš v tom Ačku? Za chvilku ještě pár dílů a Smrsl bude umět všechny testové otázky. No takto, ja určite musím dať prednosť sprava a potom ešte prednosť tým, čo sú na hlavnej. Ale A taká to je možnosť tam nebola. To je takže... chyták, že tady máš pouze vozidlům na hlavní komunikaci v tom Ačku. Áno, a pouze, no tak to je len, no. Jo. A, počkaj, blinker, tak. Jasně, bezvadně zrcátko. Jo, máte teda mezi sebou nějaký teda takovou tu rivalitu, nebo jak se to teda pozná? Samozřejmě.
Jako drby, kecáte, pomlouváte se? Vieš čo, tam sú dve formy, že buď to vidíš akože v osobnom, buď to cítiš ako v osobnom Bum, živote, sprava, že, ano, děkuji. že ťa niekto to. Přednost prava. Děkuji, pojdej dál. Ja radšej nebudem povídať. nie, tak No ale to potom se natušíme. A to potom ale prospěješ. No to nejde. Takto, dá sa to pocítiť akože v reálnom živote, že proste cítiš, že alebo sa od niekoho dozvie, že na teba mal niekto keci, alebo sa ako podripuje priamo vo videách, že tam sú také skryté symboly toho, že niekto niekoho nemá rád, že... Na té světelný odbočíš doleva, bezvadně podřazování, super, pecka. A toto je ináč veľmi zaujímavá situácia, to sú takto dva pruhy, že jo? Bezvadně, proto jsme tady, bezvadně. Takže ja musím dať prednosť úplne všetkým autám, ktoré tu sú, lebo oni môžu ísť aj do pravého, ale aj do ľavého pruhu. Give me 5 rychle. Pecka, kámo, protože, a zase ideální žák do toho pravýho, kdyby šel. Tohle máme edukativní video, protože i když tady jsou dva pruhy, my jsme se jako Češi naučili prostě, že jdeme souběžně, ale přesně ten protijedoucí má vždycky přednost, on si může zvolit i ten levý pruh. A lidi tady si vynucují přednost, že chtějí jít jako souběžně. Áno. Tohle si mě potěšil. Väčšinou je to taká, že aj vec dohody, že niekedy sa tam proste vtrepu dva ľudia, ale proste musia mať taký ten nepsané pravidlo, že jo, poďme, ale keby tam nastala nehoda, no tak by som bol viník ja, samozrejme. Co tě nejvíc štve, když něco dělá někdo blbě na vozovce? Keď ste na diaľnici, jazdíte čo najviac v pravom pruhu, jak sa dá, proste ľavý pruh nechajte pre auta, čo predbiehajú. Za co máš nejvíc pokut? Vieš čo, ja pokuty veľmi nemám, lebo stále keď ma zastavia policajti, no tak sú fotky pre ich dceru a nechajú ma tak. Tady mám druhou otázku přesně, zdali ti pomohlo někdy, že máš ten ksicht přesně. No ako samozrejme takto. Teraz pred chvíľou ma najviac zastavovali policajti za to, že som mal vraj auto v pátraní a to kvôli tomu, lebo som na československých hraniciach zrazil kočku a kvôli tomu mi odpadla SPZ-ka, ktorá sa našla až, ja neviem, za pol roka. A za ten čas som si vydal duplikát. No a tú značku niekto našiel po pol roku a nahlásil ju, lebo väčšinou keď sa kradnú auta, no tak ľudia odhadzujú značky tesne predtým, ako prekročia hranice. Takže si každý myslel, že mi niekto ukradol auto, takže sa zaradil do pátrania. No a potom ma na Andelu v centre zastavili policajti, normálne komando ma dalo pred kapotu, že mám kradnuté auto, aby som im vysvetlil situáciu. Ja som vôbec nevedel, o čo ide, až potom som mi povedal, že sorry, je to duplikát, stratil som značku, nie je to vôbec, ak si myslíte, ukázal som im občiansky, bum, som majiteľom auta, bla bla bla. Takže 50, že jo, v obci, ďakujem. Takže kvôli tomu ma najviac policajti zastavovali. Ináč, ja si myslím, že ako za rýchlosť, jo. Ako raz za čas ma načapali za 140, raz za 150 a... Ty jsi gangster? To asi jediné, no. 140 a 150 som dostal pokutu. Musím sa priznať, že keď som dostal vodičak, tak som jazdil o mnoho agresívnejšie a musel som tak trochu ako spokornieť. Bol som akože taký agresívnejší vodič, že som viac trúbil a všetko, ale potom som urobil takú sériu videí, že kompilácia z ciest, kde som z kamery dával zábery do videa a som si uvedomil, že ja tak akože extrémne trúbim na tých ľudí, ja som agresívny a taký nechcem byť, vieš. Ako vážne nejde mi o trable a o to, aby niekto ma zastavil a chcel sa rvať. Ako... Kolikrát bych tomu pánovi, co troubí, nebo tý ženský řekl, já vám ten klakson podržím, jděte toho žáka naučit. To je něco hroznýho tohle. To oni si vždycky myslí, že ten žák sa si rozjede rychlejc. Na autoškolu nikdy. Hej, reálne, keď trúbite na autoškolu, ste idioti, na autoškolu sa nikdy netrúbi. Nejdeš. Pre istotu radšej som teda bezpečnejší, keď som... Ne, buď, jako my nikam nespěcháme s autoškolou, my jsme v pohodě. My si ten oběd pak pohřeme v mikrovlnce. Zase ani veľmi nepoznám výkon tohto tu auta, takže... No niektoré celebrity vyučujú teba. Já nevím, já si myslím, že za chvilku ty auta asi tady prostě budou lítat. Co znamená vlastně to Studio Moon TV? Každý hovorí, že ty máš peniaze, máš YouTube. Dobre, správ to, uvidíš, ako to je ľahké. Robím na tom od rána do večera 2 mesiace v kuse, potom som úplne mentálne vypľutý. Že ma učila priateľka. Ja som tiež taká akože mentálna charita pre mojich divákov. Cítíš větší úspěch na Slovensku nebo v Česku? Niektorí rodičia mi ďakovali, že vďaka mojim videám sa decka proste to malé naučili slovensky. Řekni sám, zkus se ohodnotit. Aj skrz to, že som mal autoškolu prednedávnom, no tak vidno, že už som si navykol na určité zlozvyky, ktoré vychádzajú z toho praktického jazdenia a momentálne som bol o mnoho viac pod stresom, lebo rozumieš manuál, musím dávať pozor úplne na všetko, plus ešte filozofické témy a tak ďalej. Ale ja si myslím, že sa dá, že by to nemala byť katastrofa. Perfektně, děláš to, fakt perfektně, ovládáš auto. Konečně má někdo ruce na volantu, když jede, ne když stojí, to je mi jedno. Konečně někdo nevyřazuje trapně, ale dojede to, pak až si vyřadí všechno. Řadíš bezvadně tak, jak máš. Všímáš si toho provozu. Každopádně, co se týče jako závěreční zkoušky, tak byly tam bohužel chyby takový, kdyby si neudělal. Rychlosti. Na 50 je prostě striktně 50, nebo třeba ta tramvaj, když odbočuje zleva, z levého ramene doprava i na točnu kam kolejiv, tam byly koleje, musí se vždycky podívat, co kdyby tam byla. Pak přednost prava. Z tohohle hlediska by si opravdu neprospěl v autoškole, ale já bych se s tebou nebál někam jet.
fakt jezdíš bezvadně. Díky moc. Nejsi agresor, nemáš žádný maníry a nic. Já bych vedle tebe usnul, fakt byl bych spokojený všechno a rád bych s tebou jel na to Slovensko, prostě do toho tvýho domova studia, kde jsi měl ten počítač pouze jenom na hodinu. Táta s mámou by udělali kafe a já bych se tam prostě cítil jako doma a pak zase zpátky úplně v pohodě. Děkuji moc. Rád jsem tě spoznal. Tebe taky. A vy si teď můžete pustit nejen další celebrity v autoškole. Na YouTube kanále Ten Smysl totiž najdete desítky mých dalších videí a budu moc rád, pokud mi dáte odběr. Ahoj!